Alright, so din nyɛ shɛm bala maa n tiɛha luɣuli kam zaasa ka yi be. N yuli m-booni Suale Alhassan, a ni tooi boli ma Yisa Sandabili. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti mini ti kpamba pɔhim yaa yɛn yooi taba daabilia shee n tiɛha din dii niŋ ka a nyɛ ninvuɣ so ŋun be Savelugu Municipal ka so n yɛn baŋ sani ʒishee ŋɔ n tiɛha di nyɛla one of the most famous amba ghetto youth shɛŋa amba ti ni mali. Especially din dii kana entertainment industry maa di tabi sɔŋ ni di kpaŋ maŋ polo. Bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban mali di kpaŋ maŋ ni di tabi sɔŋ ka di mali yaa pam. So zuŋɔ dabisili ŋɔ it's all about the Game Over concert on the 30th by Makasio ka ti nya ninvuɣ shɛba ban kpuɣi napɔŋ n-kana kpe ni ti mini ba pɔha ti yooi taba ka ti nya nya bɛ shili maana ka di maana ya polo ka di lee na mali na ti zani domi dabisa maa din lan kani din kuli nyɛ shɛm zaa sambali maa. M ma sa ka wuɣi maa zuɣu bela. A zɔri la laati yo? Ayi m bi Bee zɔra. kamara maa n-gbahira ŋɔ? Ma sista ni anfaani nyɛ ma n ni neeya paɣaba nyɛla O lala. ka a yi ni opi shɛm. N nya ka a ninni a lu Zaa kirikiriki. bimi. Lala. Hali date yi di vunda ti ni naan vuli date maa Yi labisi naan na. rewind li. Ti naan labisi li na nyaaŋa. Ti shili Wow. zaa bimi ka bim pa. O lala. Ti ni kuli bi N dim saviri maa a nya biɛrigi. ka a di. Wow. Ti ni ku bala, ti ni bi saviri a nya ka a di. A mi nya ni ŋme shɛm a gba nya li. Yes. Nyin bahi ka a future ni. Ti ni bi A ku saviri a. gbaai. Ka a di. Ka lan gbaai. Ka lan di. Ka biɛɣu ni asabi gbaai. Shee a ku gbaai. Ni ku nyɛ sisɛra anfaani maa, shee n-gbaara. Shee a gbaai. Din nyɛ shɛm bala maa. Positive energy. Boli tahili ka a suhu yu Makasio and when ka a piligi yurilim a bee ka a yurilim ka di piligi developing for him? Makasio, N ku tooi yɛli n suhu ni yu o shɛm, n suhu n-ku gbaag o. Wow! Bɔ zuɣu? N suhu ku gbaag o mi. Bɔ zuɣu? O yila, o yila ka n fiili, n suhu ku gbaala o yila ni o maŋmaŋa. Okay. Wow, o ninsalisili. Eh. That's fine. M ma sa, ka wula m-bala? Tɛha biɛɣu maa yaa kuli lahi neeri mi maa. Yeah, exactly. Ti ni ku niŋdi li shɛm. Exactly. Lala ka ti lee yɛn niŋ li. That's fine. To ŋɔ maa ŋɔ di yɛn pahimi. O di yɛn pahimi. Di yɛn pahiri ŋuna yɛtɔɣ kara m-bala maa. N tɛha ŋɔ maa ŋɔ ti ni maŋmaŋa ti suhi Naawuni pam guli lala dabisili ŋɔ maa ni di neei ka chiribu bi chirim. M bɔrimi ni ti nya nya saha dini ka nyɛ maŋmaŋa because nyɛ n tabi sɔŋ zaŋ chaŋ Sister Nine Entertainment ni Sister Nine brand ni Makasio din maŋmaŋa di nyɛla din du gaa ka niriba mi li hali niriba diri di shɛhira you see saha dini ka di duana. Kamani chɛɣu n suhi yu Makasio, chɛɣu n chɛ ka Makasio, saha din ka a piligi yurilim develop zaŋ ti bidibili maa? Yɛlimaŋli ŋɔ a mani ku pilila 2016. Mani ni pili saha. In 2016. In 2016 maa. Ka a ti piligi o yubu, yeah. In 2016 maa ti daa, o daa, ti daa malila show shɛli. Okay, yinim daa mali eh, show daa nyɛli. Eh. Okay. So ka binshɛɣu o ni niŋ ti ti di bi tɔɣisira. Lala. Eh, kamani ninsalisili shɛli o ni daa niŋ ni kpaŋmaŋ shɛli o ni daa niŋ. Wow. Di bi tɔɣisira because musicians maa pirigili ti nyɛla bɛ biɛhisi ni nyɛ shɛm ba o bahi yila o konko. Biɛhigu puuni ŋɔ nira yi ku kpaŋdi o maŋa hali a ku sɔŋ o mi mi ka a tu o. So Makaso nyɛla ninvuɣu so first person in northern music puuni kamani ŋun mali kpaŋmaŋ pam ka lahi mali yurim ni zaɣa ni niriba zaŋ chaŋ o biɛhigu polo. So di ni chɛ kaman ka yila ŋɔ ka o mi ka yila ŋɔ ko ka diŋ niŋ kɔŋko ninsalisili ni biɛhi shɛli din bɛni o mali ka mali anzansi ni biɛhigu ka ni tooi gbubi biɛhigu din niŋ ka ti ni zaŋ pahi yuo. Ti Adam bia mi ninsalisili ŋɔ maa n-ko nyɛli. Dina n-ko nyɛli. Laɣifu maa yi bɛni ka di kani. Naa zuɣu zero. Wow. Beautiful. M masa. Ka wula m-bala? A di sunsuuni. Wula baa mini fa n-nyɛ? N-naba. Ayi, the blues ka ti ni be o. O, the blues nima yi doli bɛ zuɣu ni yaai. Di ni ya maa di ku yaari mi ŋuna n ku ŋma ʒiri. Di yaabu na be so. Zuŋɔ daba a bi nya ni yɛri shɛm ŋara ŋara. Zuɣu yaali ni fiɛɣu fiɛɣu. La. N-naba. M masa ka wula m-bala? A di so. 6 9 fa n-nyɛ? O, n ku bim taɣi. 6 9 fa n ku nyɛ ŋɔ. A bimi hali nti bi n kaɣilim. Bimi hali nti bi n kaɣilim. A ku bɔri ma shee ma ka a zuyu. Wow. Hali, ai, nyama n ni ni tooi niŋ binshɛɣu ti waɣirili maa maŋmaŋ shee Naawuni m-mi. Wow. Hali man regret li o ni niŋ show maa laɣiri maa shɛŋa di bi simsi ni di price be la 100 cedis maa mini 50 maa di ŋmani di pɔrimi. Di ku bɔrimi 1500. Ai serious ka n yɛri a maa ma yi maŋmaŋ mi la 1500 di ŋmani di pɔrimi o. Nimmohi yɛltɔɣa ka saha ni nim ka bi niŋ wula kpee. Maa maa mi bin ko n kpee. Maybe si kpalana nyɛla 4.5. An ku kɔhi dibayɔbu laasabu a ni kpee. No. Shɛba mi nana dina niŋla dibaayi. O di ka taali din kpe gbunni. Din yina top ba. No, o ni du zuɣusaa ŋuna. Oh, ŋun din na niŋ dibaayi ŋun ni du zuɣusaa. That's fine. No. Beautiful. Amma chaŋ ti nya wula ka ti shili mali paagi towards this particular 30th, especially looking at tin prepare yili shɛm ahead of this particular program and also tin lihiri tuuri ni Makasio daa yina shɛm this particular one ni. Oi, ŋɔ maa ŋuna ti ni bɔri ni o niŋ shɛm maa, ti bɔri ni o different be ti mini ŋun bala maa sunsuuni. Ti bi bɔri competition ti mini o sunsuuni. Ti ni bɔri different shɛli maa ka ŋuna different yɛltɔɣa ka n yɛri maa. Ti bɔri ni o ti yina yiri zaa ka sokam baŋ ka baŋ ni waɣiri maa ka a su o maŋmaŋ n-duna. Ti mi ku prepare yim zaa guli o. Dabisi maa yi ti ku paai ti gba nyɛla ban yɛn yina inshallah. Masa daa yina. Masa. O ira bi yina ŋɔ mari ŋɔ show kani. O di kani. Ban postpone li. Ti niŋ ka bi ku zaŋ ma sister na. O dirija n ku tooi gbihi ʒii. Lala. Hali ku chɛ bakɔi ni di paana to man vɛli try ŋɔ. Din yɛn chɛ ka gom ku lan kpe n ninni. Because binshɛɣu din yɛn niŋ maa ka yɛltɔɣa bihi. Maa mi yaa, di bee yɛli pam, daba kpam mi yɛya. N yɛli maa, man bee di yɛn bɔha bɔha. Ni ŋun pun luhira, ŋuni m-pɔri o ba. So ti ni kpi shɛm maa, ti ni yaa yɛn luhi. Dama ti ni pun luhira. So ku tooi niŋ ti ni niŋdi binshɛɣu, a baŋ ni ya shɛm maa. Show ka pa game over, bɔɣili lɔɣu bi ŋmɛli. Yes, a baŋ ni ya shɛm maa oo. Dagbaŋ zaa sokam mi ti ni niŋdi li shɛm. Entrance a ku tooi doya. Di durila ni. Ŋuni n-nyɛ a, ŋuni n-nyɛ a, ti ni yɛn niŋ li ka a doli. So ka pa game over. Bɛ ni yɛli pam. Tira bɛ ni waai lighting Ka di nyɛ di binshɛɣu Tishin album launch. Ai, di bi nyɛ tinima. Di zaa bɔɣa lɔɣibu. Bɔɣa lɔɣibu m-bala. Tira bɛ ni waai lighting n paaki maa ni. Wow. A baŋ laa bi boli filim maa zuɣusaa ti kpɛhiri zaa. That's fine. So din kuli nyɛ shɛm nyɛla sokam zaa daa yim. A ʒi yiŋa a ni niŋ a maŋa. That's Ti ni fine. chaŋ ti nya ti bɛ ni kuna ti yɛla. Ah, yeah, Because yeah. a gba kamina population maa ka ti bɔra. Exactly. Ɛhɛn, din kuli nyɛ shɛm m-bala. Ti ni Masa, kuli nyɛli. bɛ yɛri ma mi ni din tooi niŋ ka di bi kpe ni 50 100 n-nyɛli ni di ŋmanila ti mini ni ya ʒiya ŋɔ di ŋmaami ka so yaa na bi saɣi ni o di niŋ 50 100. You understand? Ooi, Masa, Dagbaŋ zaa ŋun shi o tibili yɛn kpe, m bili yɛn kpe, m bili yɛn kpe, di ŋɔ ma ka so n-che yila. O shi n ku yɛn kpe halli kuli mali wara dini ku yɛn nyɛli. To a nya price maa di di ku tula 5 million. Million dibaanu because show maa maŋmaŋa di yuli maa wuhirimi ni o price price maa ka di galisi. To 1000 kaman daa yo ka kpɛli. Di saɣiya. Ni ku yɛ shɛm. Big man, ku zaŋ him final words zaŋ ti ma, urge on the people to come on the 30th to support ya. Zigim. O zigim. Ti ni ba ŋɔ ti bi diɛmda. Lala. Ai, sister ŋɔ ti bi diɛmda, ma ka yuuni ŋɔ n-nyɛli. Exactly. Na ŋun pun luhira ŋuni m-pɔri o ba. Exactly. Di ku kpuɣili 2015 maa ni o ʒi yila, ai ka ti ku chana. To daa n-kuli nyɛli, always ti ni n-kuli nyɛli. That's fine. Stay nine forever. That's fine. Ma ka so hali o ku che yila ka ku ʒiya o ti yɛn niŋ show ti ni n-be din ni. O lala. O ku che yila ka ʒiya o ti yɛn niŋ show ti ni yɛn be din ni. Ai, ti pa ku bɔri ni o che ka ʒiya ka ti mini o zaa ʒiya ka kpɛri show nima. Wow. Ma ti ni n-diri ma. Di naai maa. Ai, sister, zigim. Zigim m-paɣiya. Big man, ka wula m-bala? Nyɛ ŋuna di ŋmanila a mali lan binyɛra maa kpe. Exactly. Yɛlima, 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 boli kpɛha kɔrisi ni 69. Ai. Ok, maka ma maa, a bɔhi o, n yɛli ni mani n-nyɛ maka maa ka ŋun nyɛ maka. O lala? Yes. Ŋun nyɛla CEO ka A a mi ku nyɛ bɔhi ma maa, maka n yɛli ni la. mani n-nyɛ maka maa, ŋun pa maka. Lala? Because ni tooi ni mani nyɛ 9 ka o nyɛ 6. Wow. Because amaa maa ku zaŋ bin ŋmaa n niŋ gbuna ni a yɛn nyɛla 6 ka a ŋmaa kpe ka nyɛ 9. 9. Wow. So man ku nyɛla 69. That's fine. So shɛli din Boli yɛn lɛbiga niŋ maa. 69. Eh? Nti boli lɛbiga 69. Boli lɛbiga 69. Boli lɛbiga 69. N Boli lɛbigi chaɣ ma li 69. 69, eh. Oi, n ku tooi buɣisi binshɛɣu din lɛbigi ma 69. Hali ma ka ŋun maŋmaŋ mi binshɛɣu din chɛ ka n nyɛ 69. Dini n-nyɛ din sa? A yi bɔhi o n yɛla. Oh, okay. Beautiful. Motala nima. N ku tooi kali ba. A bɔhi bɛ zaaha bɛ ni yɛla binshɛɣu din chɛ ka n nyɛ 69. So man ŋuna bulli maa n-ku nyɛ man. Man ku nyɛla bulli. Man lan ka shɛli. Man ku nyɛla 69 bulli maa maŋmaŋ n-ku nyɛ man. Beautiful. Chaŋ kana m ma sani mo sani. Red. Okay, m ma sa. Ka wula m-bala? N so Naawuni yi kɔni. Ma alaafee beni? To inshallah, alaafee Makasi o beni. yilanim puuni di ni nyɛ a favourite, di ni luri a kpaɣa viɛnyɛla. Oh, yila maa, maa Makasi ŋun yilanim zaaha nyɛla favourite. That's fine. Seriously. Maa mi ti baangi maa ŋuna Ghana zaa o to kɔŋ ya dunia zaa o kpee kani. Dama o maŋmaŋ kamani o ni ku chana ni high capacity shɛli maa di baangi na kani. Ai to kpahimmi ba ti zilisiri ba mi ba nim maa zaa ha bi biɛrimi bi na be high temperature. Ehe. Oi. Laafeeya kalinsi m-bala. Alaafee kalinsi m-bala. Ba nim maa zaa ti yɛn zaŋ. So ku yɛrila amaa observe mo. Observe mo. Ba nim maa zaa ti yɛn tahi ba la TTH. Dama ka yɛltɔɣa bihi n-ti yɛn bala 30th December maa. Yɛ stadium maa ti yɛn ti kɔŋ chaŋ ŋɔ ti nyari chaŋ. Maa ka a shee konko zuɣu. Amaa n kpahimmi ba. O kpahimmi ba. O bi biɛra. To ma ŋuna ku mali yɛltɔɣa biɛlifu ni n yɛli. Show maa zuɣu ka n yi Accra paana. As fashion come and pan, eh, prepare before the la. Ya ma ran kunya la. Sa ga ti ke. As for ma ma as for ko ko pan. Show ma zu come kun ya kra kula. Man pun nan lan shilma. Wow. Mi ni le pam. Ayu ma ka su ta pa. Ka biel fu. Oi. Bi ja kama za polo. Eh, ko fi lo o yila no dressing. Maa mi raps maa polo ka ti niŋ be. So o raps maa ŋuna Dagbaŋ ŋɔ zaa ha o kpee kani. O rap din ka a ni tooi ku ti mina mina two lines. N ku tooi ti n ku tooi di kɔŋ ŋun mali ma so yɛn na ni kɔhim. So maa mi pɔhim maa ni kpɛma pam so n na ku tooi di n di fiila viɛnyɛliŋga. N paɣiya n paɣiya n paɣiya Naawuni ni sabi Naawuni ni sabi to sista naan ka a zaŋ kpa maa to dunia zaa maa nyɛ ma kama n kpɛ sista naan ka ma kama ti ku tooi lan yihi ma o kɔbili ni o zaŋ ma labina labina o ma ma ŋuna man kpali maa a kali labina to yɛlimaŋli ŋuna to ma ka ŋuna di ku tuna biɛɣu kam ka o ʒiya ka chaŋ ti lihiri ka sunya ka kuna ti dooni gbihira Allahu akbar o bia maa Naawuni chɛlo o yɛma Kaman daa bela luɣ shɛli polo yaa, di bi yɛra subhandallahi. Ŋun ku ʒiya ŋɔ maa ŋuni n-labisi ma Makka. Ɔraana bela yili shɛli. Ɔraana bela yili shɛli. So yɛli nti a experience lala yili maa ni, wula ka biɛhigu daa chani tiri ya? Daawura yiŋ ya. Ka ya Naawuni naɣila. Ka n ti ku be sambani ni ka n zo ti ku vama ni a ni ya polo ka m be maa n-tɛha n daa chani niŋdi diɛma diɛma. Ya bɔri so m-beni, ya lahi zo maa, ya ŋuni n-ku yina ni waa maa. So n-ku tooi lan break o. Ka a vo ma kpɛhi o duu. Nyama, n ti ya yaa, ni n wummi small boy ŋɔ yila ŋɔ, ni ku zaŋ ka ka ni o nyɛla waachi mini o bi gbihira, ni bi zaa Jack Tilila. Nimaani ka n ku zaŋ ti fooli ti ni zuɣu, n ti ya, ya holi ti yihimi o bihi ni. O ti ku yɛn niŋ ka a lan ka sista na to yaa ŋmari ʒili pam maa n-kpali nyɛ sista na. A ma zuɣu lan ka lan nyɛ sista. To a nyɛ show maa da yaa ŋun ma ka ŋun maŋmaŋa ashaama zaa ŋun maŋmaŋ yɛn mani n-nyɛ o maa ashaama zaa o kari ashaama tirinkɔri ka ti luɣisi jɛra ka o ti kuli o yaa kari ashaama ti daa ku ŋmɛ o kum na n-doli hali ka o ti niŋ o niŋ shɛm. Ka saama ti naan ti paai. So o daa ti zali suhu shɛli ka di lahi pihigi di daa zabiti pam. So ti ni bɔri ni o mali di shili labina Accra. So ti daa guhiri la Accra. So ti ni ku nyɛli maa o bɔri o kpɛm vali ni ti ni yɛn doli o mi. Ti ni ku nyɛli. N chaŋ tiŋ chaŋ Tamale n ti dɔbi paaki maa man ka bɛ yɛn zaŋ yooi geeti maa. Ee Allahu Akubar mani. Ai mi sun chira. Mani a yi ni tooi chaŋ laa ai n yiɣisi n do Gunkpaa naa ni. Tiŋ maa kasuwa an tooi tira n chaŋ gari di zuɣu. Masa final zani ʒii ŋɔ zaa sa zaari ka call on people by the way an tooi yili ma gasi. Oi magasi ŋɔ yila nim yaɣaya pam ka ti ni tooi yɛlli ka chɛ maa mi oi to amaa binshɛɣu kam ti dihirimi di zuɣu ti yɛn dihi ba mi. Ti dihirimi. So ti yɛn dihi ba mi di yi naai ka ti daai ba. Di naai maa. Finally ku zaŋ a zili n-kom n-call on people ni bɛ zaa daa yimina viɛnyɛla. O ti yɛma ŋɔ salo zaa ti puhiri ka paɣa pam ti daa bɔri tab sɔŋ zaŋ chaŋ ti show maa polo on 30th. Din dii niŋ ka a ku mali ashili 29th nyin yima because a guli ni 30th maa ti kana baa dundoli maa yɛn kparimi niriba maa kpɛm pali. So nyi guli ni 30th maa paai, a baŋ na a ti kuli nya ʒii ʒini. So on 29th maa, ti n yim na n niŋ binshaɣu kam din tu ni ti niŋ. Hali di ʒɛni ti lo ti baaji nim chaŋ ti dɔni ti paɣaba sani paati na. So ti puhiri sokam ka niŋ sokam amaraba zaŋ chaŋ ti show maa puuni. Din dii niŋ ka 30th maa dali paai, ŋɔ so tim niŋdi sokam nia ni o yina ti tabi sɔŋ diɛma maa ka di chaŋ viɛnyɛla. Ti puhiya pam ka paai. Chaŋ labi ka chief ti sign out n zaŋ ti ti domishi di tooi niŋ ka ti kana ŋɔ maa ka bi kpɛna nayili n ti ŋme nuu puɣu. Chief naa deei suhigu. Amin. Ka biɛhigu chani o. Alaafee be alaafee. Bɛ ni a nam maa a bi gbubili ni a dachi domishi naa naan bela 69 ban bala nim maa ŋuna ka ka bi polo. Bole kpɛha 69 bɔɣa are you about 69 bole niŋda nyaasim zaŋ kpa Makasuo polo. A nya 69 ŋuni yaa o na ʒin yɛn kana ya ŋɔ gba nti niŋ shee o ka di pa ni n chaŋla airport junction nti doya gulo. Man gba yɛn chaŋla dinni nti doya gulo ʒii ŋɔ zaa ka kahiba ka ti chaŋ. Hali a ka o ni ma yɛn yɛla mi yaa yim na ka n ti saɣim liɣiri ka a kpe dinni. Ti ni yi ku chaŋ ti ni yaɣindila liɣiri. Pɔi ka so ti tooi geeni a yurilim a suhu ni n-ŋɔ maa, di ŋuna lala particular niri maa o niŋla binshɛɣu dari so ni na ʒin niŋ. Bɔhimma ka a suhu na mi niŋ ida n-ti a bee n-ti Dagbaŋ bee n-ti yila din maŋmaŋa Northern music m-bala maa ka a suhu ti yooi lala. A ni yɛn maa suhu ni yooi ti paai shɛm maa yaa, n loori ʒi nyaaŋa ŋɔ, a yuli loori maa ni tooni ni di nyaaŋa zaa, man ŋmɛla 69 pa di zaa. N loori ku ʒi nyaaŋa ŋɔ, din luɣili kam man ŋmɛla 69 pa di zaa. Man maŋmaŋ duu a yi kpɛna luɣili kam di nyɛla 69. A ku kpɛrina n duu a ni baŋ ni 69 n-nyɛ ma. N kuli yoom o binshɛɣu kam o tirila jilima. Jilima ŋuna o ku bi mi o puhirami, o mi o puhirami, a be o polo o puhirami, a ka o polo o puhirami. So dini n-chɛ ka man maŋmaŋ suhu ku yu o. Ka o yilanima la puuni din ka a mi yu. O yilanima maa ni din zaaha n kuli fiili la di zaa. O nɛma kam m mali li mi. O ku yihi nɛma kam na ka ŋun dee ku pa di zuɣu. Shee ka n bɔri shee. N gba yi ku chana ka n gba yɛli. Luɣili kam yi ku chana. N yɛlimi. That's fine. N tiɛha Game Over concert nyɛla kpaliŋkpaa di yɛn go shɛli ti ni yɛn diɛm ka naan yi kpabi yuuni ŋɔ maa niŋli bye bye. And then Makasu zaani ka booni yi zaasa ni yi daa yina ti stab sɔŋ. Ziliŋ kom dini ka a mala ni a tɔhi ka lala particular nia shɛli o ni kpuɣi ŋɔ maa ka di pali. A yɛn nia ŋɔ ŋun yaa ti ku bɔrimi ni salo ku yina viɛnyɛliŋga ka ti chaŋ ti tabi sɔŋ. Man maŋmaŋ yɛn zaŋla ninsal biɛlim n kana ka bɛ ti kpɛli. Man maŋmaŋ yɛn deei ba n zaŋ ba kana ka ti ti kpɛli. So lala zuɣu ka bɛ yɛli ni diɛma naan nyɛ ma maa shee n ʒi salo chaŋ din ni. A ku bɔri a bela luɣili kam ka kana, yɛn chaŋmi ka a doli ti ka ti chaŋ. A ti bi kana, ti bi yɛn kuna ti yɛla. Ti ni niŋ binshɛŋa di puuni, so laa ka ti ni be. Bo zuɣu ka a chani show maa a mini wula ka a lihiri tuuri ni Makasio o daa yina din nali? Kaman o ni daa niŋ din bala maa ka kpe binshɛɣu yi maa na, dimbɔŋɔ di tu ni ti zaŋ kaman alikɔpita ka o kpe li n-shee na, ka o ku kpe li shee na ka di kana ti zani. Ti ni nana m-bala, ti ni nana m-bala, ti ni ku bɔri ka o ku kpe alikɔpita n-shee na tiŋgbani ni. O di zaŋ o shee na ka niriba n-gɔŋ n-niŋ o n-gɔŋ n-nyɛ o, o ku zaŋ o, o ku zaŋ o na ti tam bini maa zuɣu ka o shee ka o ŋmaligi yiɣi du yaha nti zali o zaashee. So laa ka ti ku bɔra. Chief, a mini a zuliya maa zaasa ni a nyaaŋa maa zaasa tiri a lihiri soli. To kuda kana n-ti a paaki maa ni ti ni kana ti receive ya. To Naawuni beni. Hali tinim bi zaɣisi gba ka di yaa nyɛla kama ban yɛn be tooni maa n-ŋɔ ka bɛ yɛn yo kama a ya ŋɔ ti ni daa niŋ shɛm la. Ma ya ŋɔ kama n mini n nyaaŋa maa ka bela ka ti daa di ti maŋa. Tinim daa ku be tooni n-yaɣindi binshɛɣukam ka ti chana. Ti daa puhiya ka paɣa pam ti ni daa niŋ shɛm maa, ka diɛma maa ku nyaɣisa. Ti daa bi niŋ lala, diɛma maa daa bee n-nyaɣisa. Amaa ti ni daa ku niŋ shɛm maa ŋuna, diɛma maa daa nyaɣisimi ti ti. Kaman yiŋɔ bɛn niŋdi shoonima, so na ʒini niŋ shoo kaman chaŋ ti n-kpe li. Amaa ma ka so ŋun yɛn niŋ shoo, hal n yi bela luɣili kam shee ka n kuna nti kpe li, n-ʒi salo kpe li ka biɛhigu viɛligi. Kaman o jilima tibu o binshɛɣukam, a ku tooi kool o ka o bi kpuɣi. Alright, so din nyɛ shɛm bala maa, inshallah, Naawuni ŋun deei vu ti nyɛvuya n yaɣi 30th of this particular month, which ka ti suhira ka balinda ni Naawuni niŋ ti di ka tari ka ti nyɛvuya yaɣi 30th of this particular month. Ti zaasa nyɛla.